Moilan üsheite Kahwang yayang salam ngao üwangne jai tamnang. Üwangne numan tao request ne mengpu-a, mia menyih mong me taowa news yahyang yepei yok hangne ma tao takyange shaoshi ngohpu jingne news yah yepei yok tüokhei numan-e üjingne yoppu me tei jampha-o she taowa tüo request ne mengpu ngao üwangne jai tamnang. Sha-a tenyihpu Konyak news jai taiya. Üwangpa news me, teningpu wangpeng me tange 2027 wangpeng ngoi she KSU me toi linglak jingne she KSU office person üla li tokpu ngohnang. Üne mongmeilak ngao-a president-a jainao Temwang i li tokpu ngohnang. Üne i woipu office person lan KSU woinyu woipalan iman shemei she ling taiklak she monghümpu hatüo ngao jai tamnang. Üne moilan-e iman jingne yoppu me tana-o she tüo ngao wangne jai tamnang. Üne nyishupa news me tenyih ngainyih Nagaland khongküm me ponne mengyang ngohpu ngenang. All Nagaland dukan ponne mengpu jingne toinan hango yentüopu jingne Assam me taiyange toinan yahpu ngenang. Üne shinge ngin-o Assam kahtalante pha wünpu hatüo ngenang. Naga kahta hei Konyak kahtalan loss hahpu üne Aham kahtalan-e iman-e hake taipu yapham me hatüo ki ngenang. Khei Konyak kahtalan, Konyak woinyu woipalan teman moilan-e hatüo jing me-o teinyüo ha üne dukan jaja kihpu ponne mengpu-a public lan sha yejipe office me toi lingpulan-o üne khongkümpu shaoshipu ngenang. Tüokhei hatüo jing me moilan-e teinyüo ha-o she tüo ngao üwangne jai tamnang. Üne April 19 me wange 12 PM mepu üne 6 PM ngoi she dukan jaja kihpu eplak she TCCI lan-e iman-e notice ngaipu hatüo ngao jai tamnang. Üne ükempa news me tenyihpu ringni me wün ngaiyange Nocturne 46 tok me hatüo kih-e jake wünpu ngao nan jainang. Hatüo jing me hanghipa yapham me wün ngaiyepa tüo-a üpong mantüopu hatüo ngenang. Tüokhei moilan hatüo jing me ocean kahtalan shaoshi ngohnang. Tia ngainap mong me iman-e nok yetao okpa shaoshipu ngohnang. Tüokhei iman üyin jingne yoppu me tei jam ngoh ha-o she ükempa news me hatüo ngao jai tamnang. Tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Kahwange moiman pha.